Республика Дова Четыре Горный Гукар Сельдер. Алтуон Тют Характа Дова Касахалартан Бир Бастека Мастер. РСФС Рюрегали Тюнту Игуна Горный Лухун Бачотта Хулухтаго Семен Исаков. Агухан Сахан Толар Билюин Кюрсе Беджигестеха. Дова К Республика Хагас Турнира Гиталында. Анна Симонсова Салгир. Горный Лугарера Болбакка Республика Дова Цайдыдгар Крата Сохклаттах. Сахар Республика Тюнерагаритин Утюляган Лехете Гражданской Кирбен Белеха Хайна. Улуска Эркемнерге Салайер Улага Тахарлахты Гулелевит Семен Исаков. Агухан Сахан Туалар Ублеюгер Анаммыт Курекка Республика Кюстяг Дова Читары Мухнулар. Ол курдук түет Гроссмейстер, Тоғыз Мастер, Югыс Мастерга Кандидаттар Келен. Сыды Кипсилер Гөрдердюлер. Ики күннях күрек түмігінен Андайду Хеттіте Улага Чемпиона Гроссмейстер Гаврил Колесов Кайланан Тақсан. Улус Джалты Татурор Буд Агухан Тахан Челах сертификатын қағайынан болды. Мен үште опсайтын нестем, онына алтыда көйдім. Онын бұл көйі бұрыстойды кәлбәті дейхін баруын. Әдер олаттар күрдәқ, күштәқ ұдарсыны ордылар дейін әдекін баруын. Гроссмейстердары Николай Гуляевы, Николай Гермогеновы Сабырьян, Амма Үркен Өйдеғы ола мастер Андрей Федотов. Икі сместе ағағыста онына Бердегестеғни Хелегін жағалтата тұрор бұд 4-10 жылақ сертификатын тұтта. Олық составы тұйын үнір күстеғ, республика чемпионатын көрдік. Бәрім аңнюғынан астындым, аңнюғыттан, қарамаңдыңгіттен қайтылан ала бұдым. Оқынтын жы құрықтай То верно, ты не глядим, он то рахорахторами карты кайтилатим. То еще и результаты нам довольны бы. Оттон горный лухун кескелях до бачыта оғылорға андайду Европа чемпионката Крачан Тунара Федорова улахан жанығытта тәбістенге қатыған белгетер жақталарға сабырьян педестал үрдігі үктелігер тағысты. Терехін сүрін бұрыдаға Семен Исаков күректен астын бүтін білерді. Ауған саспанынамы күректегі сетихиляқтик баран сұлын сетистеден мин Махтановым барыларыға, терапевт жандарыға. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидение, Горный.